Proses kiamat itu memang teratur. Allah ulang-ulang cerita hari kiamat dalam Al-Quran untuk memberikan gambaran bahwa ia suatu perkara benar. Said Qutbah menggambarkan setiap ayat Al-Quran yang menceritakan tentang kiamat adalah lukisan peristiwa. Ia adalah satu gambaran yang lengkap dan menakjubkan dahsyatnya. Ada gambaran tentang makhluk, ada tentang manusia, dan peristiwa yang bakal berlaku itu cukup lengkap serta jelas. Daripada gambaran peristiwa kiamat yang disebut itu, dapat disimpulkan bahwa ketika itu kalau hendak beribadat dan bertaubat sudah tidak ada masa lagi, kerana keadaan kiamat cukup membuatkan manusia lupa segala-galanya. Seperti firman Allah dalam surah Abasa 34-37, pada hari seseorang itu lari dari saudaranya, dan ibunya serta bapanya, dan istrinya serta anak-anaknya, kerana tiap-tiap seorang dari mereka pada hari itu ada perkara-perkara yang cukup untuk menjadikannya sibuk dengan hal dirinya sahaja. Begitu juga dalam surah Yasin 49 menceritakan betapa sibuknya manusia ketika berlakunya kiamat. Firman Allah, mereka tidak menunggu melainkan satu pekikan yang dengan secara mengejut akan membinasakan mereka semasa mereka dalam keadaan leka bertengkar, merundingkan urusan dunia masing-masing. Ketika itu hendak bercakap dan memberi nasihat pun tidak punya masa lagi, semua manusia sibuk dengan hal-hal masing-masing. Mereka dalam keadaan lupa walaupun kepada anak yang dikandung dan bayi yang sedang menyusu. Begitulah digambarkan betapa kalutnya hari kiamat hingga semua orang lupa dan seperti orang mabuk. Firman Allah dalam surah Al-Hajj ayat 2, wahai umat manusia, bertakwalah kepada Tuhan kamu. Sesungguhnya gempa hari kiamat itu suatu perkara yang amat besar. Pada hari kamu melihat peristiwa-peristiwa yang mengerikan itu, tiap-tiap ibu menyusu akan melupakan anak yang disusukannya, tiap-tiap perempuan yang mengandung akan gugurkan anak yang dikandungnya, dan engkau akan melihat manusia mabuk, padahal mereka sebenarnya tidak mabuk, tetapi azab Allah amatlah berat mengerikan. Untuk melihat kembali keadaan manusia pada hari kiamat adalah seperti kalkatu yang mengejar cahaya. Perhatikan bagaimana sifat kalkatu yang berterbangan tidak tentu arah untuk mencari cahaya. Malangnya sebelum sempat mendapatkan cahaya yang diidamkan, ia akan jatuh bergelimpangan. Itulah gambaran orang yang tidak beriman. Proses menghancurkan dunia selepas tiupan kedua berlaku sangat pantas hingga manusia tidak sempat berbuat apa-apa. Itulah yang digambarkan dalam surah Yasin 50. Maka dengan itu, mereka tidak berpeluang membuat sebarang pesanan, wasiat atau lainnya, dan kalau mereka berada di luar, mereka tidak sempat kembali kepada keluarganya. Jangan kata hendak bertaubat atau beribadat kerana semuanya sudah tidak berguna lagi, malah untuk bercakap pun tidak punya masa. Apalagi untuk kembali kepada keluarga pun tidak sempat, dan dalam keadaan terpinga-pinga itulah mereka dihancurkan. Ia dijelaskan lagi dengan sebuah hadis riwayat Bukhari. Rasulullah SAW bersabda, hari kiamat tidak akan terjadi hingga matahari terbit dari barat, jika telah terbit semua manusia beriman. Namun ketika itu, seperti mana firman Allah, tidak berfaedah lagi iman seseorang yang tidak beriman sebelum itu, atau yang tidak berusaha mengerjakan kebaikan mengenai imannya. Al-An'am ayat 158. Dan hari kiamat terjadi ketika dua orang telah membentangkan pakaiannya, sehingga kedua-duanya tidak lagi melakukan jual beli dan melipatnya. Dan hari kiamat terjadi ketika seseorang telah mengambil susu perahannya dan ia tidak dapat menyantapnya. Dan hari kiamat terjadi ketika seseorang sedang membaiki telagannya dan ia tidak dapat meminumnya. Dan hari kiamat terjadi ketika seseorang di antara kalian telah menggangkat suapani ke mulutnya dan ia tidak dapat memakannya. Semoga video ini menjadi ilmu yang berguna untuk Anda. Jangan lupa kongsikan kepada seluruh orang, subscribe channel ini untuk video menarik seterusnya. Assalamualaikum.